Assalamualaikum, selamat sore petani porang Gunung Kidul dan dimanapun berada. Melaporkan kondisi sore ini akibat hujan lebat disertai angin kencang. Inilah porang pada tergeletak, berantakan kena angin. Ya, bersabar, padahal masih pada musim tunas. Semoga masih bertahan sampai dorman sempurna. Beberapa patah dan banyak yang rata dengan tanah. Ini banyak sekali. Dan di atas sama pada tumbang. Kemudian di bawah juga pada rata dengan tanah. Luar biasa angin sore ini mengakibatkan banyak pohon tumbang juga di beberapa rumah warga. Itu pada tergeletak, Bapak Ibu. Ya Allah, ini porangku banyak pohon jati yang tumbang juga. Ya, mengenai tanaman. Demikian, semoga pertanian porang tetap semangat, kita tetap semangat. Alam menyapa dengan angin kencang. Allahumma shayyiban nafi'a. Ya, ada yang tumbang. Demikian sementara info hari ini. Assalamualaikum.